Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no kuv coj peb los mus saib peb the lub phwb ntawm uas na, lub phwb me me ais nyob rau saum uas qaum qhov rooj no yom. Qhov ntawm no the ua kom pa da pa da tas na, ua kom zoo nkauj xwb. Peb tsawg tsawg leej xwb ces peb maj mam rub li no ua li no xwb na, peb tsis siv tsheb tsis siv dab tsi li os. Peb do xuas mob do xwb na ib tsoom phooj ywg na. Peb maj mam do li no rau lub mob no ces nws kiv nws tas zog. Ces mam mam laub los ces mam mam raws mam mam ua daus ces mam rub li no tuaj nchuav rau saum no xwb na. Sab tshaj plaws, tsawg tsawg leej li no xwb os. Kuv yuav tso me me ntawm cov hlau no rau ib tsoom phooj ywg tau saib na. Hais tias peb khi hlau, khi phwb peb khi li cas na yom. Ntawm no ces peb khi ob tshooj hlau na, ob tshooj hlau sib sib quav zoo li nej pom ntawm no na. Txog ntawm cov hlau no ces peb yeej khi kom uas tuab thiab qhab nab nrug ntawm ntawd nws tsis nrug deb na. Txheej thib ib yog 14, txheej thib ob los 14 ib yam xwb yom. 12 na, txheej thib ob los 11 los 12, txheej thib ob los 12. Cov qhov nyob npaj qhov nej pom khoob ntawd nws yog 5 xees 6 xees xwb na. Tim tus ncej ces peb xis tuav tim tus ncej los no, yog qhov nej pom no. Zoo nkauj kawg na. Peb mus the qhov tuab no peb the tuab li 11 xees yom, 11 xees. Tsis txog 12 thiab, 11 xwb. Rau siab nchuav tas zog, lub sij hawm no yuav tsaus ntuj lawm thiab tsis rau siab tiag ces tsis tag na. Maj mam ces mam nchuav mam mam kho li no thaub qab xwb. Qhov dav yog 1 mev 20 na. Qhov ntev no ntawm ub tod yog uas 5 mev tawm. Yus tsis muaj nyiaj ntiav tsheb ces yus maj mam xuas tes rub li no xwb na. Qhov ntawm no yog xuas tsheb no nws kuj tsis tag ib tsheb thiab yom. Peb maj mam rub li no. Ob peb tus kwv hauv no lawv kuj rau siab ua hauj lwm kawg thiab na. Siv li no sab sab tas zog los lawv kuj rau siab ua hauj lwm, yog vim hais tias lawv lub hom phiaj yog qhov no lawm. Ces lawv thiaj rau siab tuaj ua lawv txoj hauj lwm no na. Maj mam sib rub li no rau saud xwb, sab tshaj plaws na. Tam sim no yog twb yuav txog 5 moos lawm, 4 moos tawm twb txog 5 moos lawm na. Tsis rau siab tiag, tsaus ntuj nyuam qhuav txog nrab xwb. Es tab tom do li nej pom no na. Maj mam do li no xwb ib tsoom phooj ywg, yog hais tias uas peb coob coob leej ces tsis tshua sab thiab, peb tsawg tsawg leej xwb na, sab cov kwv los tshaj plaws li los. Tsis rau siab ua tiag ces yuav tsaus ntuj lawm tiag. No tib zog tas zog na. Rau siab yawm rau hauv lub mob hauv, nws kiv dws xwb ces yus tsis laib do yom, yus laib yawm rau hauv xwb. Ob yawg loj ces nyob saum no ntsia ntsoov lawv ua hauv xwb na. Ob tug no yog ob tug yawg hlob lawm ces lawv nyob saum toj no ces uas yog tag lawm no ces nkawd thiaj li zaum li no tos xwb na. Lom zem tshaj plaws, nkawd tham luag ntxhi ntxhi xwb na. Tiam sis cov kwv hauv mas ua yus plhu nphob tag li na. Sib zog sab tiag tiag cov phooj ywg. Sab los sab, lom zem los zem. Hauv no yog uas lub mob hauv peb yawm rau hauv na, maj mam kiv li nej pom ntawd na. Rau siab tas zog, ob leeg ob leeg mas ces ib leeg ib xuab los tib txhij tib txhij li no ces sai sai xwb na, tib pliag zoj ces twb zoo kiag na. Yuav tau na, yuav txaus lawm, hais tias qhuav zog lawm rau qhov dej rau no, rau qhov dej rau kom uas nws nkos. Do cov pun no mas nws yuav tsum yog do pun the no mas yuav tsum do kom nkos xwb os, yog hais tias do qhuav qhuav ces the los tsis zoo nkauj na. Nws yuav tsis zoo nkauj li, nws tev los ces yuav ua ntsaum pob tw xwb yom. Ces kam do pun no los yuav tsum yog cov uas thiaj li txawj do thiab mas thiaj do haum na, yog tsis txawj do ces koj do tau cov pun los piv txwv tias cov tsis txawj ua ces do lawv cov pun los ces nws txua txua xws li xais ntau ntau los yog pob zeb ntau ntau na. Ces yog cov zoo li no lawm no ces nws yuav tsis zoo the heev rau qhov tias pob zeb ntau lawm ces nws tsis zoo the thiab, ho xais ntau los the lawv tsis khov thiab no na. Ces yuav tsum haum xwb, the do kom tau cov pun uas nws ntsuab ntsuab yom, ntsuab ntsuab mas thiaj li zoo na. Yuav tau lauj, yuav zoo tiag tiag li lauj. Tam sim no cov pun zoo kiag na, zoo kiag lawm. Txaus lauj. Txaus kiag na. Los siab na, rov qab the dua na. Rov qab nqa qhov no rau saud dua. Koj tias mob no xwb ces tag nrho lawm. Mob no yog mob thib peb na. Tam sim no yog 4 moos 40 tawm lawm, yuav txog 5 moos tiag lawm, yuav tag sij hawm ua hauj lwm thiab yom. Tam sim no ces tag nrho li nej pom ntawm no na. Sib zog tshaj plaws li, tag nrho li lawm na. Tau so kiag lauj. Kev tuab tshaj plaws na, 11 xas nkaus. Tab mas lawv the mas yog 8 xas xwb, 8 xas rau 10 xas. Peb twb ua 12 tab sis mas nkaus li tuab heev ces tsis tshua nkauj thiab ces peb ua 11. Lub ntawm no nws ua xu xwb na, nws tsis thaiv thaj hlab na, nws yog koj ntawm tus ncej ntawd rau pem tod xwb, rau tom tus ncej tod xwb, los mus rau ntawm tus qha na. Ces ua qhov nej pom lub phwb ntawm no ces nws yuav xu yom, peb yuav muab npuaj kom zoo rau ces tha xis na. Ntawm tus qha ntawd ces nej pom tus qha dai dai saud los na yom, ces lub phwb no ces koj ib fam tom ntug sab tod rau saud na. Nej nam ntawd rau nej cov phooj ywg tuaj saib nej thiaj paub tias ua cas ho the lub niag phwb zoo li ntawd ne no. Qhov ntawm no nws ua ib lub zoo li qab tsuas na yom, zoo nkaus lub qab tsuas na. Hnub twg koj lawm no ces kuv mam li muab yees me ais rau nej cov phooj ywg tau saib. Li ntawd na, sab tshaj plaws na. Tiav kiag lawm ces ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib li no xwb. Es lwm lub sij hawm kuv mam rov qab los ntsib nej dua. Es thiab cia siab tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rawv lub sij hawm no mus thiab yom. Li ntawd na, sawv daws nyob zoo os, sib ntsib dua na.